Ib qho ntxiv ntawm no na, tam sim no peb tab tom txog lub sij hawm uas nyiaj txiag, txog lub sij hawm muab txog lub sij hawm muab nyiaj txiag xyab ntawv rau nim no txiv yim na, txiv neeb twb cob pem no, txiv neeb cob pem no ces peb twb muab nyiaj txiag xyab ntawv na, 100, cov nyiaj txiag xyab ntawv 100 lub yaj kaum ceeb khaum 100, nim no pem xov txheej na, muab rau txiv yim coj mus yuav noj yuav haus, coj mus yug nkauj yug los na, muab tuaj lawm na, no na. Muab los cob tau pem no na. Muab nyiaj txiag xyab ntawv rau txiv yim ntau tas siab na. 100 txhua ntawv, 100 lub yaj kaum ceeb khaum, 100 daim xov txheej na, tag nrho yog 300 na. Txiv yim tseem tau coj mus yuav noj yuav haus, coj mus yug nkauj yug los, muaj tus tshaib kev mus li cas los coj mus yug nkauj yug los, coj mus yuav noj yuav haus lawm. Txiag xyab ntawv tuaj. Cob lawm nawb, ntau tshaj plaws li. Txog lub sij hawm no yog sij hawm cob nyiaj cob txiag rau txiv yim, lub sij hawm kawg nkaus na. Ntau tshaj plaws, cob ntev tshaj plaws li mam tiav, cob ntev tshaj plaws li mam tas na, no na. Muab ib lub tsev loo nrad cob tas ntej tas na, ces cob nyiaj txiag xyab ntawv rau no na. Zoo siab na.